Profion cemegol, Bl11 trifflyg. I adnabod asid, gallwn ni ychwanegu carbonad, a byddwn ni'n gweld swigod o carbon dioxid. Ar gyfer carbonad, gallwn ni ychwanegu asid, a byddwn ni'n gweld swigod carbon dioxid. Ar gyfer hydoddiant sy'n cynnwys ionau sylffad, gallwn ni ychwanegu hydoddiant bariwm clorid, a byddwn ni'n gweld gwaddod gwyn. Ar gyfer hydoddiant metelau trosiannol, gallwn ni ychwanegu ionau hydrocsid dyfrllyd sydd fel arfer yn dod o sodiwm hydrocsid. Mae copr yn ffurfio gwaddod glas, haearn 2+ yn ffurfio gwaddod gwyrdd, a haearn 3+ yn ffurfio gwaddod brown. Ar gyfer alcen, gallwn ni ddefnyddio dŵr bromin, sy'n newid o oren i di-liw ym mhresenoldeb alcen. Ar gyfer alcohol, gallwn ni grysogi'n araf gyda chymysgedd o potasiwm dichromid a H2SO4, a bydd yn troi o oren i wyrdd. Yn wreiddiol, cafodd y prawf yma ei defnyddio i adnabod alcohol ar anadl pobl os fe heddlu'n meddwl eu bod nhw wedi bod yn yfed ag yrru. I brofi am nwy amonia, rydyn ni'n defnyddio papur litmus coch llaeth, damp red litmus. Mae amonia yn newid lliw y papur yma o coch i las oherwydd mae'n nwy alcaliaidd. Yn olaf, mae'n rhaid chi cofio'r prawf am ionau amoniwm. Rhaid grysogi gyda ionau hydrocsid dyfrllyd, mwy na debyg o hydoddiant sodiwm hydrocsid, a wedyn profi enw nwy sy'n cael ei gynhyrchu gyda litmus coch llaeth. Mae grysogi ionau amoniwm dyfrllyd gyda sodiwm hydrocsid yn cynhyrchu amonia, a ni'n gwybod o'r prawf uchod bod amonia yn troi litmus coch llaeth yn las. Mae'r hyfaliad ar gyfer y broses yma yn cael ei dangos isod, so mae NH4+ yn adweithio gyda OH- sy'n neud NH3 a H2O.